lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ka seiñ kiwa chet ja sngi ha ki skur wa tip kam ka All Jaintia Mid Day Meal Workers Union, ha ka yalang wa da pynman ki ha ka 25 tarik uni u bnai ha yung wa lieh ka dorbar chnong Lumiongkjam, da wan chimbynta da kiwa chet ja na kylleiñ ka Ri Lum Jaintia. Heiwa da chim ki ya ka rai wa lada ka sorkar bei ym pynku ko ya ka bhah wa su ko cha kiwa chet ja ha ki skur, itæ na ka 900 chi bnai cha ka 3000 chi bnai, daw sangeh lai kreh noh ki, wei ong ki leh toh u pynsangeh noh i kreh kam ka PM Poshan Scheme. Dawa haroh kiwa neiwa jooh su iwa 10 bnai ha ka chisnem, toh u su noh waroh 12 bnai. Heijooh i por wow e yarap leh ya ki khon kiwa chet ja skur khnang yow chngaiñ ki. Ini i maham yong ki toh hadien wa da dep e ki dei thoh cha ka sorkar India lyngba u Union Education Minister warim u Dharmendra Pradhan, cha u Prime Minister Narendra Modi, wei khatduh cha ka Nirmala Sitharaman, Minister ka chnat Finance, heipor wa wan hiar ko cha Ri Lum Jaintia. U wa e buit ka seiñ u KL Pariat ong u lada i dawa yong ki ym man kam ki, ne yoh ki dak iyi iyi ha i chong dorbar ka Lok Sabha wa Rajya Sabha, daw sangeh kreh noh ki. Neibhah wa i thoh wa da e ki cha u Prime Minister yow pynku ya ka bhah poisa wa jooh su kawa tip kam ka honorarium naduh u snem 2022. Ha kani ka sngi neiliang u KL Pariat ha wa klam da pynkynmoo haroh u ya ki kattu katni i jop nei yakhih ka seiñ, itæ naduh wow pynpoi tulop hapoh bank account, i pynku ka sorkar jylla ya ka bhah na ka 100 cha ka 1100 wa kiwi kiwi de. Ha kani ka sngi da pynche haroh u yei kamram kiwa chet ja sngi ha ki skur kamjooh leh i emkaam wa toh u pynbiang ya ki, heiwa da khana haroh u wa u khoo wa jooh e cha ki skur toh u wa nyngkong tam i miat, wei heiwa ar wan u khoo rachon. Heini por, ynne ka sngi da yalang i kam ki cook cum helper yong ki PM Poshan heini ha Jowai, wa ka All India, ka All Jaintia yong ka chet ja skur yong i. Tæ ynne sñiaw i chibun yoh mynsiem iwa da wan kini ki nongchet ja na waroh hi yong ka Jaintia, yoh pynsñiaw i, lane lai ud i, lai nam i, tangwa ini katkam wa da yoh i, katkam wa da yoh i na ka state share yong i, kawa na ka 100 tyngka cha ka 1100 tyngka, da sñiaw i khajiak rap yoh mynsiem i, khajiak rap sñiaw i kamwa rap em i ti bor mynsiem yong i, tang kattæ leh man na ka 1000 tyngka leh ya leh bait u lai chet man ka sngi, tæ man na kani than da yoh i 2000 tyngka, da sñiaw i kamwa rap yoh mynsiem i, rap yoh bor i, rap yoh i kitæ jingsu u rap kyrong khajiak, tæ rap sñiaw suk mynsiem i. Tæ na ka liang yong u CM yong i, u Conrad Sangma, sñiaw kamwa da e ka jingsñiawngooh ya o, wa da e i kani kawa kynrong la ka 100 tyngka cha ka 1100 tyngka. Tæ kam ong ka kong tynne, tæ kyrpad hi i ya u Prime Minister yong i, Narendra Modi, ya u e wan i na katæ ka chi kattu e ki i 900 tyngka chi bnai, tæ u kyrpad wan i u e ki i na cha ka 3000 tyngka katkam u ong i. Tæ man lada man ye ki kynrong i, tæ i ya kini wa chet yong i na waroh i nei, da yarai i, da kular i, iwa u leh padai ka tæ khih yong i, kat ong ngait i, u khih i, lada ym ye ki u su i katkam wa da yarai i nei. Tæ nga na ka liang yong nga du itæ hi, khublei chibun. Na ka liang ka All Jaintia Cook cum Helper, nga kam ka Vice President yong ka Cook cum Helper Association East Jaintia Hills District hi waroh kawi. Nga pynpaw o da ka mynsiem ko sñiawrit cha ka sorkar India, wow ap u sñiaw ko ya ka jingkyrchan Dawa yong i, ne ka sngi, 27 tarik u bnai wa 7 2026. Da yalang i kani ka jingyalang, meeting ha kani ka thaw, ha Lum Iongkjam. Tæ da kyrpad i leh ya ka sorkar India wow pynku ko ya ka honorarium yong i, kam i ki cook kiwa la 15 16 snem da yei chah i ki chibun kitæ ki jingeh kiwa i da chem i kam ki cook. Tæ kyrpad i ya ka central government wa chaduh u Prime Minister yong i u Narendra Modi u ap u sñiaw u ya kani ka jingkyrpad yong i, yow pynku noh u ya kani ka honorarium yong i. Bad sa wi leh kyrpad o ya ki cook waroh hi u man ki kitæ kiwa ya tylli, kiwa ya krehlang, u mih chakhmat, yow lai chet ki ya ka kam yong ki, kamwa da chim ki ya kani ka kam, em kam u maya ki kani ka kam. Kani ka kam yong i man ko tæ ka bud lum kawa i u im jakpoh i ha kani ka kam. Tæ kamtæ kyrpad o ya ki cook u ya krehlang kiwa i, bad kamjooh leh kyrpad o ya ki head teacher u pynbiang ki ya ki jingemkam yong ki cook, u phah ki leh ya ki cook yow lai chet ki. Hynrei lada ki phah ki head teacher ki cook leh kamnu ki u lai chet ki tæ. Tæ kamtæ da kani ka sur wa i da yalang ini ka sngi waroh hi, u poi kani ka sur wa u sñiaw rai u Prime Minister yong i, kamwa da na ka state yong i da su ya i 1100, bad na ka central government da su ya i 900. Tæ kamtæ kyrpad o ya ka sorkar u pynku noh ko ya kani ka honorarium yong i, khnang wa i yow ye i u pyndap pynbiang ya ka yung ka sem ya ki khon ki kti, bad ya waroh hi hapoh kani ka North East yong i, hapoh ka jylla Meghalaya yong i. Khublei chibun. Ya ki i. Nadooh ya kalam i. Tip i hanpa ya u kho wa poi cha ka school ki yong phi, u kho toh chi number. Wa khooid wa khooid tam. U kho wa i rachon ki toh u tu wa ar. Number 2. Yow tip phi yow tip. Hynrei heipor wa sdang itu wan u kho, u kho wa khooid. Katni yoh phi kammon kho? Toh i wan number 3. Em i por toh nang tam u kho rachon ban ya u kho skur. Ha? Ile ini. Ka daw wa toh ki nongpynlai school, ki head teacher, kim bnai. Tang nadooh myntu, i kam ki nongchet ja school. Ka booh ka kyntu kyrpad ya phi kawi pa kawi, wi pa wi em ne heini. Kan na ka sngi nyngkong, lai li chet ja man ka sngi. Ham dam chi sngi wat. Ong ya ka head teacher, ong e, pynbiang u kho, pynbiang u jhur, pynbiang u dai, pynbiang ka pylleng, pynbiang ki tiar tæ, ki tiar chet tiar tui. Yow chet i katu. Lada i poi da u kho wa ym em khooid, wa em biri, wa em sikret, wa em ki bun jait ki moo ki chiap heitu. Nga ong phi deiwa che ka dar ne. Ksoh phi ka smartphone, ring video, booh chi ki status phi. Phah chi waroh, wa pa uni toh u kho skur yoh i. Nadooh ka sngi nyngkong leh i. Lada em ka school, em ka kamra chet ja phi, kawa jet. Kawa ym biang ki kchu. Kawa ym em ka um kor. Em du ki nar rani ka um, pu em um ko. Ring video. Ring ka video na ka phone ki yong phi. Pynyoo phah. Phah cha nga noi. Wa i ha skur i pait kani. Ka nar em hi, ka ong ki ka kor, tangwa ka um em. Ki kchu toh kini yoh i. U kho toh u li e ki i. Kani toh ka yung chet ja, kawa jet. Nga chet ha yung skur bait. Dep i chet ha yung. Dep chet ha yung, ring i video wa u li booh ha skur. Yei di ja iwa chet ha yung. Ka leh wa toh wa ka skur, em kamra chet ja. Ha yung leh ita waroh. Ha? Tang leh ni, tang man sket iwa sakhiat katu. Tang man i ki bru kiwa sakhiat. Kamwa em jingkitkhlieh phi u khoo u khoo, u bang i ja, u leh i khoo chi, tang man i na myntu. Nadooh myntu tang che pynche noh ya ini. Wei leh i daw, wa i emkam i u tei, u yarap, u pynbiang pyndap i, deiwa biang wa toh ya ki khon ki yong i, kiwa em ha skur, ki khynnah skur heitu toh ki khon wa ar ki. Tang chim i ka jingkitkhlieh yow nang pynbha pynmiat. Ham teiñ, ham teiñ u kram iwa sakhiat, wa ham teiñ u pynyoo leh iwa toh hok u pynyoo. Kani ymtoh ka kam ka PM Poshan Scheme, ymtoh yong ka head teacher. Ymtoh wa kylla ka school ki dkhot ka school managing. Ymtoh wa kylla u waheh chnong na ka town. Kani ymtoh yong u MLA, ymtoh yong u MDC. Kani toh ka PM Poshan Scheme, ka midday meal. Kani toh kawa da e na ka Supreme Court. Ha ki snem ka 997, 98 ter ter. Ka midday meal. Kani ong ki yow wan yow biang ki khynnah school. Ha ka doh ka pran, ha ka chait ka khiah, ha ka pyrkhat pyrdaiñ. Yow wan biang ki khynnah cha school. Kani toh ka hok yong nga yong phi, kawi pa kawi, wi pa wi nongchong chnong yong ka ri India. Kani da man ko kawa bha chooh chooh, pynbha chooh chooh i, khnang wa yow yoh hok sakhiat. Hoi nong leh ya tæ waroh. Hoi nong mo yong waroh phi ni. U pynkhreh kam, ym pynkhreh kam i tæ wa kyrpad o. Sakhiat ym sakhiat? Yow ya pait sakhiat i ki kam. Ngan jingmut u ong phi wa u MLA, u MDC, u heh chnong, wa pait chiliang khmat ki. Mem jingmut u ong phi u ka sorkar. Katni ko yalam Conrad Sangma Chief Minister. Ym bna ki i. Mem jingmut u kynnoh phi ya u Narendra Modi Prime Minister u yong i. Ym bein ki u pait bein ki u yoh. Katwa i hok ki yong i, wa em ha kti ki yong i, ym bein ki u pynkhreh kam. Toh hi noh itæ. Tang sdang i dawa i ka hok. Ni i samen samen.